Oke, ini guys. Ini jadi sarangnya yang tadi mau dipindahin. Iya, ke kotak baru. Nah, ke kotak baru. Yuk, kita lihat cara pemindahan. Cara pemindahan sarang ke kotak baru. Oh, ketuang. Daripada ya, ada sana, apa anu gitu. Nah, berhubung jadi mas sempat kan, wong. Oh, sama. Oh. Caranya, guys. Tiuk té paling ngeri juga keren kerja. Cok keren. Oh, itu tiuk. Sarangnya diambil. Oh. Nah. Oh. Yang ngenikul dia kan ngerang ya dia nih. Ini guys, sarangnya diambil. Yang ngenikul dia. Sarangnya itu apa telurnya? Ini sarangnya diambil atau telurnya? Ini dah, telurnya dah. Oh. Ada lagi. Sing kan buka dah. Sing kena garang semut ya. Anu isin itu ini pus bagus isin deh. Semut bekel itu kan ya mati ya deh. Pus bagus. Sarangnya. Oh. Ah. Wait, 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 wait. Das ada tiuk ajak né kéto tuh das ada, Pak? Kan, kan. Tiuk né lengkong-lengkong tadi tuh. Ada udah silang ada nah. Semua dipindahin nih. Ada, Bang? Iya. Oh, ini mau dipindahin semua, guys, sarangnya. Biar nggak ribet. Kalau panennya biar nggak buka pintu lagi. Jadi ini sarangnya terbentuk gini, guys. Bikin sarangnya dia ini secara alami, langsung dia ke pintu. Ini madunya. Nah, ini madunya. Kasih madu biar untuk pakan anaknya. Itu madunya, guys. Oh. Bisa dicicip. Coba. Cicip. Nah, ini saya cicip, guys, madu. Asli, guys. Manis. Rasanya fresh dan juga asam-asam gitu, guys. Tapi sangat ringan banget, guys. Karena dia asli banget madunya. Ini lagi berapa sarang dipindahin ini? Lagi satu apa dua? Satu aja. Oh. Tinggal lagi satu sarang, guys. Ambil telurnya. Sisa-sisa telurnya. Oh. Ambil sisa-sisa telur, guys. Biar nggak ketinggalan. Kita pindahin semua. Kelihatan, guys. Nah. Biar lebih gampang nanti panennya. Kita lihat dulu ada ratunya sini apa enggak. Biasanya ratunya di telur muda, di dalam sini. Telur muda, yang telur tua? Yang telur tua yang ini yang akan menetas. Ini telur muda. Telur muda yang menghasilkan madu. Ini lebah-lebahnya di lebah pekerjaan. Cia I Ratu nah, I Ratu. I Ratu. Terus ini nah. Ini ada dua, guys. Ini yang telur sudah tua, ini telur muda. Nah. Kita masih cari ratunya, ratu lebahnya. Ada apa enggak? Ah. Ini dia, guys. Tuh. Ratunya itu lebih gede ya daripada yang lain. Ratunya lebih besar. Kelihatan lebih. Paku. Paku belum. Kelihatan lebih besar, guys. Yang ratunya. Masih dicek ada apa enggak. Ada di sini. Kalau ada ratunya, pindahin ke mana? Pindah ke kotak. Ke yang baru atau yang Ke kotak yang baru ini. Oh. Ada dikit sih, ada dikit. Ini madu tuh sih. Kéné. Oh, untuk pakan ini. Sini ada yang gimana? Oke. Oh, jadi. Panak-panakné dulu gisit. Yang sulit nih, bro. Kan orang sekolah anu kan udah nyilih nih. Gantung terus jadi ini kan pulang aja. Foto gisit kan? Nih. Oke. Jadi gantung kéné isin nah anu madu masih, Mas. Kéné ini kotak tuh isin madu. Kotak tuh, ini kotak aé bolong nih, nak tahu apa ingat nih. Oh, tuh, bong. Isin madu yuk olesin deh. Sing madu nih, anu kéné nih. Apa nih? Engkat nih tuh. Oh. Mula engkat nih. Engkat nu nih. Mula engkat nih. Ini sih di TV dengan kita aja isin madu oles-oles gitu buat. Oh, oh. Oh, ini udah semua. Boh. Nah, udah semua nih. Oh, bakat ambil gini nih. Nah, nih. Ya apa nih kan? Ratu nih. Nih, guys. Nah, bisa di tengah gitu ya. Tengah. Oh, tengah nih kita nih tuh. Masih dalam pencarian proses ratu. Itu lebahnya, guys. Bang sekan ada ini cingak ada lah model nih. Udah ngawur.